الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Pertama-tama, buat langkah yang pertama, marilah kita sanjung sanjikan kepada Allah, yang mana oleh Allah yang telah memberikan kita beribu-ribu nikmat, di antaranya nikmat iman dan nikmat Islam. Dan tidak lupa pula kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang telah membawa kita dari alam jahiliyah ke alam Islamiyah, dari alam kebodohan ke alam penuh ilmu pengetahuan, seperti yang kita rasakan saat ini. Tidak lupa pula kita sanjung sajikan kepada sahabat Nabi Muhammad yang mana yang seiring bahu seayun langkah dalam menegakkan kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kata-kata ta'zim wal ikram lôn tuan kepada, pertama sekali kepada Abi selaku ayahanda rohani geutanyoe, dan tidak lupa pula kepada seluruh dewan guru, teungku uroe maupun teungku malam, dan kepada seluruh santriwan yang telah hadir di malam tengah bang ini. Hana lé panjang mukadimah, tatamong laju lam acara yang berjudul Dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara sirah. Watée ka trok umu Nabi 40 thon, treun lah wahyu bak Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan, geujak Nabi Muhammad geuyue dakwah. Geudakwah Nabi Muhammad pintoe demi pintoe, rumoh demi rumoh, seucara sir hana jiteupeue gob. Óh lheueh geumeudakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 3 thon, 13 droe na ureuëng tok. Titok 13 droe. Meunyoe geutanyoe keuh, 13 droe tak dayah ka. Tatôb dayah ka, 3 thon ka. Óh lheueh nyan treun lah wahyu bak Allah Taala, geuyue pidato seucara terang-terangan geupeugah. Óh lheueh nyan Nabi Muhammad geupeusapat lah ureuëng Quraisy seperti Abu Lahab, Abu Jahal, mandum nyan geupeusapat teuk. Óh lheueh nyan geupeugah Nabi Muhammad, "Geutanyoe tatinggai beurhala, taseumah Allah Taala nyang hana manök dan hana ipaneuk gob." Deuh geupidato nyan, beudôh lah Abu Lahab, "Muhammad, nyan ka peugah ka sapat kamoe. Cilaka kah Muhammad." Óh lheueh nyan Nabi Muhammad hana geuseuôt, geuseuôt lah lé Allah Taala, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu wa ma kasab." Kabeh. Cilakalah maka Abu Lahab bak masa nyan. Óh lheueh nyan, hana treb keumudian, jipeugét lah rapat peuté Quraisy, peuté Abu Lahab, Abu Jahal tadi bak rumoh, nyang nan rumoh nyan Darul Arqam. Nyan geupeugah lé Abu Lahab, "Jahal, kiban nyoe tapeugah keu Muhammad nyan. Tafitnah ka lheueh, ka lheueh tacok ngon keubeue." Nak keubeue, wai. Nak keubeue, wai. Hana sideh mubah. Jadi, nyoe kiban tapeugah Jahal? Alah mangat that nyan geupeugah, dapoh maté di Muhammad nyan. Ini simpel lah. Jadi, bak ureuëng nyan geupeugah, geupeugah cit nyan. Nyang geupeugah, bagi nyoe nyang ikot-ikot rapat malam nyoe, nyoe hana jipeugah-peugah bak gob, nyoe rahsia negara. Jadi, na sidroe ureuëng gampông, buet tu rumoh geupeugah bak peurumoh. Hai lôn meunoe na kuikot rapat. Muhammad jak poh malam singoh geupeugah. Ke depan. Hai manusia, keunan tidak, mungkin ka geupeugah. Jadi, di peurumoh nyan, hai bak ureuëng inong kompet-pet meunan. Di peurumoh. Hai bak ureuëng inong kompet-pet meunan. Jadi, di ureuëng inong nyan geupeugah cit bak ureuëng sampé rumoh. Di ureuëng sampé rumoh pih geupeugah meunan, nyan pih geupeugah tahu nyang apa nyan. Jadi, geupeugah cit mandum, ka meusaboh Meukah ka jiteupeue. Jadi, ban trok malam nyan, di ureuëng-ureuëng lam rumoh nyan ka geumeuthong, ka geucok pintoe, ka geulung rak dua. Tutup. Tutup, tutup. Dua, nyan trok pasukan Abu Lahab, Abu Jahal nyang ka geupeugöt rumoh Nabi. Dan rumoh Nabi nyan na teudapat Nabi Muhammad, Saidina Ali dan Abu Bakar. Jadi kheun Nabi bak masa nyan, "Abu Bakar, beurangkat tanyoe malam nyoe keudéh u Madinah." Jadi bak tuboh nyan geupeugah bak Saidina Ali, "Ali, kah éh bak teumpat lôn, gantoe lôn." Man tanyoe daténg gantoe maté, maté. Saidina Ali geupike-pike nyan, ka geuh lah. Jadi bak lheueh keuphon nyan, geujak lah Nabi Muhammad geubeurangkat, geuteubiet bak pintoe rumoh. Dipeuté pasukan nyang ka preh nyan hana ithèe, makanya inan keuh teujadi mukjizat Nabi Muhammad, geupeubuta ureueng, geupeubuta pasukan peuté Abu Lahab nyan. Nabi Muhammad geuteubiet tanpa disadari oleh pasukan Abu Lahab. Padahai awaknyan hana meungipieng siklé mata, pih nyan ban lé teupeu. Bak itamong lé awaknyan ka Saidina Ali dalam, ka haji laju lé. Meunan cit nyan, Nabi geubeurangkat laju keudéh u Madinah lam padang pasir. Nyang sangat tu'u, pane na Nabi Madinah. Ma Nabi, ma Nabi. Dia tak kisah Nabi, perjuangan Nabi Muhammad bak perjuangkan agama Islam, kita berat. Ka mayang-mayang. Dia tak Nabi apa? Na bak saboh uroe ni seumayang Nabi lheueh seumayang leuhô, geupiôh hék Nabi bak yue bak kurma, nyang biasa geupiôh hék. Trok lah sidroe ureueng Quraisy nyang apoh Nabi, nan Abu Thalib. Ijak lah imat peudeueng bak, imat peudeueng. Sang itu peudeueng. "Muhammad, seandainya aku potong lehermu, siapa yang akan menolongmu?" Geujaweueb lé Nabi, "Allah, Allah Subhanahu wa Taala yang akan menolongku." Meutot-tot di awak Quraisy nyan geupeudeueng-peudeueng. Geucok peudeueng lé Nabi Muhammad geukheun bak Quraisy nyan, "Wahai Quraisy, seandai jih lôn tak laku kah jinoe, soe nyang akan bantu kah?" "Hana ya, hana ya Rasul." Nyang keu meunan keuh. Lheueh nyan na sipat teuk, watèe Nabi Muhammad geukeulileng Ka'bah, na sidroe Quraisy jimusom lam tawaf Ka'bah nyan. Jadi, dua jameun ka hana lampu, ka teupeu-teupeu meunan. Ijak teuk Quraisy nyan. Ijak jimusom-musom, imat siki saboh. Jisuet siki nyan. Jadi, di Nabi Muhammad geusah lé malaikat. Lé malaikat Jibril, "Muhammad, nyan sidroe ureueng ka jak tawaf, jak poh kah Muhammad." Geuteupeue lé Nabi, meunan jisuet siki nyan, geubalek peue lé Nabi Muhammad. Nyang takana hana mau peugah lé, ka. Geukheun lé Nabi Muhammad, "Peue ka neupeugah nyan?" "Hana, ya Rasul." Lheueh nyan, lé Nabi Muhammad nyan geupeugah, nyan sigoe teuk bak ilée mula lagèe nyan. Nyang mula, abéh. Geupeugah teuk meunan, Nabi Muhammad geucak prak peumeu'ah ureueng. Geupeumeu'ah laju, meutanyoe ya, peue maté hana peumeu'ah, maté beulah dapoe. Oh, di kan. Hana geupike panyang Nabi Muhammad geupeumeu'ah laju dah di Quraisy nyan. Jadi, bak Quraisy nyan, tamong laju Islam, peue man. Keusimpulan jih, berarti Nabi Muhammad hék that bak geupeurjuangkan agama Islam. Hék that, bak tanyoe ka dak boh-boh Islam hana puja. Seumayang beuo, beuda geuboh dah. Bere, bere. Bere, bere, bere. Ramé lagi. Jadi, aneuk inoe pun dapat lôn sampaikan. Doa jih dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.